masih bersama Jang Ebolo Almarjang. Jangan lupa di subscribe channelnya. Siap. Cerita. Oh, telang. Telang. Ini dah. Aku doang, apa?